si benaken kebaktinta, e maka man banta perpulungen si erkebaktin bas rumah-rumahta, adi lit kari ateta si man totonken, tulisndu saja i bas komentar i Facebook, kari itotoken kami. E maka mari dage sipuji lebe Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 140, siendeken kari ayat si pemena seh si peteluken. Mari dage sipersada ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, sebab seh i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami. Dingen i bas wari Minggu si badia enda ilakoken kami me kebaktin Minggu kami i bas tep-tep jabu kami. Tuhan dage si masu-masu kami kerina, gelah tuhu-tuhu wari Minggu si badia enda amin la gia la radu ras kami pulung, tapi keriahenna banci tetap igejapken kami kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari, la gia kami pejumpa ayo, tapi i bas Tuhan, i bas kata Tuhan kami ersada. Tuhan dage si engkawali kami kerina si masu-masu perdalanen kebaktin kami mulai ibenaken kami seh kari ku bas pendungina. Kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen, mari dage radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 399, siendeken kari ayat 1 seh 3. bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen tinepaNa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas perembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku, janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap ia si nuruh Aku. Matius 10 ayat 40. Ngaloi kata enda, mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 294, siendeken kari ayat 1 seh 3. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Jesaya 52 ayat 7 seh 12, enda kari siogeken secara respons. Enda siogeken secara responsoria, kami kari ngogeken i bas ayat si ganjil. Kam kerina perpulungen, baik bas tengah-tengah jabu, ngogeken i bas ayat si genap. Jesaya 52 ayat 7 seh 12, bagenda katana. Seh kal rilahna ukur ngidahsa, persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sebab ipulahi Tuhan me Jerusalem, iapulina me bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babil, o kam kerina si maba perkakas Rumah Pertoton. Ola jemak barang si pantang, pebadiaken bandu, jenari berkatlah. enda la perlu merundu-rundu maka lawes, sabap labo kam rompak. Tuhan Dibatandu kap si naruhken kam, i pudi ine-ine nari ipawalina kam. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Mari dage, ope denga kita ndekahken Kata Dibata si ersada ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, sebab igejapken kami lias ras perkuah ate Tuhan tetap si nemani dingen si ngkawali kegeluhen kami. Dingen i bas paksa enda pe banci denga kami ngelakoken kebaktin minggu kami, amin la gia la kami jumpa pedempa ayo, tapi i bas kesempaten si ibereken Tuhan malem ate kami. Gia kami lit bas tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak, tapi banci denga pe kami ngorati sada bagin i bas Kata Tuhan nari. Dingen i bas paksa enda ate kami guna banci megiken Kata Tuhan jadi pergegeh i bas kegeluhen kami, bas ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan dage si ngkuasai pusuh peraten kami, gelah KataNdu e banci ialoken kami bagi si ngena ate Tuhan, dingen ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. AnakNdu si pesehken KataNdu pe Tuhan si makekenca, gelah arah kata si peseh terpuji ras termulia gelar Tuhan saja. Kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Bahan khotbahta i bas Minggu Pasion si pepituken enda ntah pe Minggu Palmarum ntah pe Minggu Lampe, ibuat i bas Markus 11 ayat 1 seh 11. Markus 11 ayat 1 seh 11 enda iogeken kami secara tunggal man banta kerina. Markus 11 ayat 1 seh 11 bagenda katana, "Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem." Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebe luah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iersak kalak. Osari nyalina jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai. Idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma ngkimbaken uisna i bas pasar, lit ka pe deba ngamparken lambe si tektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata, gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Terjeng jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si erkebaktin bas tep-tep jabunta, erpengarapen kami maka Enggo radu ras kita ngikuti perdalanan kebaktin enda. E maka, i bas Minggu 5 April enda, si bengketi me ku bas Minggu Pasion si pepituken, dingen enda me Minggu Pasion si terakhir, dingen enda me minggu-minggu kiniseran si terakhir i bas tahun enda. E maka, i bas wari Kamis kari enggo si bengketi Kamis Putih seh ku bas Jumat Agung, Sabtu Pengharapan seh ku bas Paskah. Bagem i bas pertotonta min ndai maka la seh genduari situasi bas tengah-tengah negaranta, tapi bage kam seh paksa genduari tetap denga harus kita erkebaktin bas tep-tep jabunta, tapi la kurangi keriahen ukurta. E maka temanta i bas Minggu Pasion si terakhir enda, ngikutken Jesus. Ngikutken Jesus, e temanta. Adi ngerana kita kerna ngikutken Jesus ningen, e labo ertina ikut ku japa pe ia lawes. Ku ja ia ikut kita bagi kita me si ngikut-ngikut ia arah pudi. E la terjeng bage. Tapi adi ikataken ngikutken Jesus, e me kap ngikutken kerina kai si niajarkenNa, e si penting. E maka, adi ngerana kita kerna ngikutken, ntah ise pe si man ikutenken kita, biasana engkai maka nggit kita ngikut-ngikut ia? Erkiteken kemungkinan besar kita mendapatkan keuntungan ketika kita mengikutkan dia. E maka lit tuan-tuan kalak Karo, engkai maka nggit kam ngikut-ngikut ia? Lit canna, nina ge. Adi lit canna, merhat kita ngikutkensa, ya. E maka, ise pe, ntah kai pe pendahin kai maka nggit kam ngikut-ngikutkenna ndai, ih, lit je canna terakap e. Ertina ketika kita merasa bahwa kita punya keuntungan di situ, e makana meriah siakap ngikutkensa. E maka adi ngerana kita kerna ngikutken Jesus, kalak si nterem pe bage pengangkanna, dingen mungkin kita pe bage. Siakap maka adi ngikutken Jesus ningen e lit je canna, lit je keuntungenna. Orang yang sudah mengikutkan Yesus, bas pusuhta maka segala yang baik yang akan diterimanya. E makana meriah kal siakap ngikutken Yesus. Padahal situhuna adi ngerana ndai kita kerna ngikutken Yesus, lit lagu, "Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar." Mengikut Yesus keputusanku, ngendekensa menuka, tapi ndahikensa itu yang kadang jadi persoalan. E maka, megati lagu ndai, "Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar," adina lit denga je canna. Ketika kita masih mendapatkan keuntungan, ketika memang kai si iarapken kita bage denga jadi, tapi megati disehkenca bas sada paksa lanai bagi si iarapken kita, maka megati lanai seh kita ku bas kata-kata, "Ku tak ingkar, ku tak ingkar." Mengikut Yesus ndai pe lanai siakap keputusan pribadi kita, tapi erkiteken keterpaksaan. Uga dage e. E maka, adi sine ngatakensa maka kalak si ngikutken Yesus ertina bukan hanya sekedar erkiteken lit je canna, ada di situ keuntungan, itu bagian lain yang seharusnya belakangan, itu adalah upah yang belakangan yang akan kita dapat. Tapi sebelum mendapatkan canna, la pe lit je canna, langa pe kai pe je keuntungenna, ngikutken Yesus e ningen, adi lit laguta, "Ngikut Tuhan kin atendu, persan silang." Ertina ketika kita berkomitmen ngikutken Yesus, mersan silang. Adi ngerana kita kerna mersan silang, e labo menukah e. La gampang persoalan mersan silang ini. Genduari pe adi akap kami adi si perdiateken bas kegeluhenta piga-piga minggu enda, erkiteken situasi tengah-tengah negaranta virus corona, la kin nge mersan silang kita isuruh. Mau tidak mau kita harus berkebakti bas tep-tep jabunta, perpulungen jabu-jabu. Labo teh kami lakokenndu ntah lang. Atau hanya sekedar laporan hadir atau tidak. Tapi si jadi persoalan kal, me mersan silang nge. Uga dage banci kita patuh ketika tidak ada yang melihat. Seh sura-suraku ras si debanna. Sura-surante itu bagian dari belakang, upahnya ada atau tidak, itu adalah bagian dari komitmen kita mengikutkan Yesus. E maka, adi ninta ngikutken, adi lit kalak si ikut-ikut kita, secara otomatis berpengaruh nge kegeluhenna ku bas kegeluhenta. Adi naras nina rusur ngatakenca, "La ndai aku man pendeta, ntah enggo jadi kai aku e," nina. Ertina ketika dia berkomitmen ngikutken pendeta, ngikutken jadi keluarga Seraya, mau tidak mau, dia harus hidup seperti keluarga Seraya. Ketika enggo mbarenda aku kena, kualoken kam. Subuk i bas paksa senang ntah pe susah, di situ dia berkomitmen ngikutken aku. I bas kerina situasi pendahin, secara otomatis itu mempengaruhi kehidupannya. Akan ada yang berubah. Igelgel misalna ate-atena pengeranana, ketika menjadi naras pendeta, itu tidak lagi menjadi karakterna. Igelgel ate-atena perkugerejana, ketika ia menjadi naras pendeta, itu tidak lagi menjadi bagian kehidupanna. Igelgel asal la kenca ngena atena pengerana kalak tinjuina, genduari lanai e jadi karakter. Ertina, bage kita, ketika kita berkomitmen mengikutkan orang lain, ntah ise pe, lit idolanta, adi e kin idolanta artis, uga perpakenna, bage ka ateta, bage. La pe tertukurta, situkur nge, sebab e sangana bajuna. Ertina mempengaruhi. E maka begitu kita berkomitmen ngikutken Yesus, kehidupan Yesus akan mempengaruhi kehidupan kita. Kalau tidak ada pengaruhnya, kalau tidak ada yang berubah dalam hidup kita, ertina labo kita berkomitmen ngikutken Yesus e. La kin lah kita kang ateta ikut-ikut Yesus ndai. E maka mari sikoreksi dirinta, apakah memang kita sudah benar-benar mengikut Yesus atau tidak? Enda me penting akap kami si perdiateken bas kegeluhenta, apakah kita sudah benar-benar mengikut Yesus atau tidak? Kalau memang kita sudah benar-benar mengikut Yesus, ertina sudah sejauh mana kita berjalan bersama Yesus, harusna enggo lit perubahan kegeluhenta, lanai gelgel je. E maka adi siperdiateken ndai invokasionta, ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo aku, janah ise ngalo-ngalo aku, ialo-alona kap ia si nuruh aku. Adi sioge Matius 10 ayat 40 enda, dingen sioge ayat-ayat sebelumna, maka sidat bahwa ikataken Yesus, ngikutken Jesus e labo menukah, banyak sekali tantanganna. Sebab ayat sebelum enda ikatakenna, "Aku reh labo maba perdamen, tapi maba pertentangen." Melala si bakal bertentang ketika kehidupannya tidak sesuai dengan kehidupan Yesus. Bas tengah-tengah jabunta pe ketika kita berkomitmen mengikutkan Yesus dan ada keluarga kita mungkin yang belum punya komitmen yang sama, akan terjadi pertentangan di antara kita. Mesera ngikutken Yesus. Tapi ikatakenna ndai, amin mesera pe ngikutken Yesus, tetap nge kari lit si ngalo-ngalo ia. E maka, kita pe selaku orang-orang yang hari ini sudah berkomitmen mengikutkan Yesus, la gia kita serayan Tuhan perpulungen biasa, kita jemaat biasa. Tapi ketika kita berkomitmen ngikutken Yesus, lit perubahen bas kegeluhenta dingen bage kita maba dirinta ku tengah-tengah kegeluhen enda. Amin la gia mungkin mbue si nulak kita, tapi satu kepastian i bas responsorianta tetap nge kari lit si ngalo-ngalo kita. Si ngalo-ngalo Kata Dibata, si ngalo-ngalo ajaren si iajarken kita arah Yesus Kristus, si ngalo-ngalo Jesus bas tengah-tengah jabuna, e maka ula surut i bas ngikutken Yesus. Amin melala pe tantangen, walaupun 1000 rebah di sisiku, nina Masmur Daud. Tapi aku banci tetap paguh, tedis erkiteken Dibata kap sekawalku. Tetap lit si ngalo-ngalo kita, tetap lit si ngalo-ngalo pengajaren kerna Kata Tuhan. E maka arah ogenta, Jesaya 52 ayat 7 seh 12, enda e me seruan riah ukur i bas Jesaya nari. Ituliskenna kerna keriahen si itima-timai, si sengkel iarapken bangsa Tuhan si sangana ngalaken kecedan. E maka sidah ndai berita kai kin si itima-timai bangsa Tuhan e, bangsa Israel, kita kerina e. E maka, la lit berita si teriahen asangken berita kerna Dibata si mereken kemenangen. Maka kondisi bangsa Israel akan dipulihkan Tuhan. Runtuh-runtuhen kuta Jerusalem akan kembali diperbaiki Tuhan. E berita si itima-timai bangsa Israel. E maka, seruan riah ukur Jesaya enda, walaupun itu masih di dalam pengharapan, tapi itulah seruan si ibereken Jesaya erkiteken itu kepastian yang sudah diberikan Tuhan. E ka me si genduari jadi pengarapenta. Amin la gia situasinta paksa genduari enda tuhu-tuhu sulit, tuhu-tuhu mberat, la terjeng kita menghindari pinakit, tapi ekonomi pun menurun. Lanai lancar usahanta, lanai bebas kita ku jah ku je dingen kerina berpengaruh. Tapi tek kita bahwa seruan keriahen ukur si ibahan Jesaya si jadi ogenta i bas wari enda, e ka me si jadi pengarapenta bahwa Tuhan akan memulihkan kondisi bangsana. Kerina kalak si kelengi Tuhan, pasti ipulihken Tuhan kondisi kegeluhen. E maka, bage pengarapenta seh maka kita tetap bersukacita, tetap lit pengarapenta amin la gia kita dirumahkan hari ini. Tapi bage kita ngatakensa bahwa akan ada hari esok yang lebih cerah daripada hari ini, karena Tuhan pasti memulihkan kondisi kita. Enda ndai Jesaya seh maka ketika bangsa Israel begiken seruan keriahen ukur e, turah pengarapen-pengarapen si mbaru, malem atena, kita pe bage. Paksa si begiken seruan keriahen ukur e, turah pengarapen-pengarapen si mbaru. E maka lit lalap hal-hal yang baru yang bisa kita lakukan. E maka gelgel la sieteh make teknologi informasi, mau tidak mau erlajar kita, enda pengarapenta, labo enda ngatakensa maka bagenda pagi ateta lalap, tapi begitulah perjuangan kita guna banci tetap jumpa ras Tuhan. E maka adi arah bahan khotbahta Markus 11 ayat 1 seh 11, enda ndai turi-turin kerna Jesus ialo-alo i bas mengketi kuta Jerusalem. Adi siperdiateken turi-turin kerna Jesus ialo-alo paksa Ia mengketi kuta Jerusalem enda itulis i bas kerina kitab Injil. E maka adi siperdiateken ndai ikatakenna Jesus mengket ku bas Jerusalem mentasi Betpage, ntah pe ertina Rumah Buah Batang Ara, kuta i bas Deleng Saitun, deher Betani. Ras Betani i sisi Saitun kira-kira 2 mil i Jerusalem nari. E maka, i bas ogenta ndai, i bas daerah e nari me, i bas sekitar daerah e nari me isuruh Jesus dua ajar-ajarNa, la iturikenNa ise gelarna, tapi ikatakenNa ndai, isuruhNa dua ajar-ajarNa ku kuta si arah lebe, guna muat sada kelede nguda si langa pernah iersak kalak. Enda ertina, adi bas kalak Jahudi, kelede si nguda si langa pernah iersak kalak enda tujunna guna tujuan yang sakral. Itu artinya akan dipersembahkan jadi persembahan si badia. E maka, e me ndai si ipindo Jesus. E maka reh ia ndai guna mengantisipasi ketika akan ada orang yang bertanya, nina man ajar-ajarna, "Adi lit kari si nungkun, nindulah, 'Perlu Tuhan,' mis ka kari ipulihkenna." Alu tangkas kita ngidah maka, ketika Tuhan berani ngatakenca adi lit kari kalak si nungkun, ikataken perlu Tuhan. E maka, alu tangkas i jenda banci siidah bahwa ternyata pada saat itu ia enggo lit otoritasna bas tengah-tengah perpulungen i bas paksa e. Enggo itandai kalak, enggo itandai anak kuta e ia, bage. E maka pang ia ngatakenca, "La ngadi la ia itandai anak kuta perlu Tuhan, ise kin Tuhan e?" Tapi pang ia ngatakenca bage ku ajar-ajarna, erkiteken memang dia sudah dikenal orang. Walaupun mungkin pengenalen kalak kerna Jesus i bas paksa si e hanya sebatas kerehenna secara politis si jadi raja bas tengah-tengah bangsa Israel. E maka, si ndai reaksi kalak si nungkun i bas ayat 5 ras ayat 6, paksa isungkunna dingen ijawab ajar-ajar bagi si ikataken Tuhan, iberena ibaba kelede e. Dingen adi siperdiateken, respon paksa e respon bangsa Israel, respon masyarakat, respon massa i bas paksa si e tanpa direncanakan. Itu respon yang spontan, la lit si mandusa bage. La adi ngalo-ngalo pandita datang lit kap ndai persiapen e, bage-bage bagi si ban, la lit persiapenna. Tapi begitu orang mendengar, perlu Tuhan. Mister kalak maka ret ate Tuhan, secara spontan kerina erban geraken. E maka lit deba ngagui bajuna itamakenna i bas taneh guna jadi ingan Tuhan Jesus mentas. Lit deba si ngamparken lambe i bas tengah dalan. Si buatna i bas juma nari, erbage-bage dingen si arah lebe ras si arah pudi si ngikut-ngikut Tuhan, nina, ersurak-surak ia, "Pujilah Tuhan! Hosana!" nina, adi bahasa Indonesiana, "Hosana, pujilah Tuhan, Anak Daud," ras si deban. Bage me respon perpulungen paksa si e tanpa ikomando. Engkai maka bage? Ertina siidah bahwa ternyata begitulah ketedehen ate bangsa Israel paksa si e kerna kerehen raja penampat ku tengah-tengah kegeluhenna. Walaupun yang dipikirkannya raja penampat nehene secara duniawi, maka kundul pagi Jesus e jadi pemerintah bas tengah-tengah negarana, lanai perlu ia terikat ras pemerintahan Romawi, ntah kal pagi kapna nggeluh, e maka pujilah Tuhan, nina. Padahal adi siperdiateken Jesus reh nangkih kelede, labo nangkih kuda. Adi i bas peperangen, labo lit pemimpin reh erperang nangkih kelede, tapi ngersak kuda. Tapi ia ngersak kelede. Ngatakenca maka Jesus reh ku tengah-tengah doni enda tidak membawa pesan politis, bage labo ia reh guna jadi pemerintah, la guna reh misi politis, tapi ia reh guna ngelai, mpeteruk bana jadi seri ras doni enda. Ia reh, tapi lenga iangkap perpulungen seh maka iakapna ia pagi si jadi raja mimpin bangsa e. E pengarapen perpulungen, e maka tindakenna ndai ersurak ermeriah. Kita, adi reh Tuhan e, mungkin pe adi perukurenta secara politis reh ia si mimpin kita, mungkin bage ka pengalo-ngalonta. Tapi ngikutken Tuhan, ngikutken Jesus ningen ndai, me la kap terjeng paksa senang, tapi seh ku bas paksa susah. E maka uga dage, bage perpulungen i bas paksa si e ersurak-surak erkiteken memang iakapna Jesus e reh jadi raja bas tengah-tengah doni enda. E maka adi siperdiateken bahwa ternyata Tuhan itu datang dengan segala kerendahannya. E maka adi menarik kal Jesus enda, padahal Ia empunya segalanya, tapi bage me i bas perdalanen kegeluhenna, la tempa lit kadena pe. Kerina yang dipakainya adalah milik orang lain. La banci nge babana kuda sebab ia empuna kerinana, tapi reh ia alu ngersak kelede. Ertina, la ipeganjangna bana, tapi nggit ia mpeteruk bana. Ia, e maka kita si ikataken ngikutken Jesus, bage kam kita bas kegeluhen enda la meguna peganjangken bana, tapi mpeteruk bana, sebab Jesus reh pe ku tengah-tengahta bage. E maka adi ngikutken Jesus la terjeng paksa senang, tapi seh ku bas paksa susah. La terjeng paksa bage ateta, tapi bas paksa la seh sura-suranta pe, tetap kita ngikutken Jesus. E maka, nggit ngikutken Jesus, tapi la ateta ikut mersan kayu persilang Jesus, me kap rusur si jadi persoalan. Nggit kita ngikutken Jesus paksa jadi si bagi ukurta. Megati kal kita ateta ngaloken si mehuli saja i bas Tuhan nari, tapi la pernah ateta ngaloken si la mehuli. Sialoken ateta si mehuli, paksa pengarapenta la isingi Tuhan, merawa kita man Tuhan. Tapi paksa seh sura-suranta mau ngataken bujur pe la siinget. E maka megati 1000 perbahanen Tuhan man banta, la ngasup erbahan kita ngataken bujur. Tapi sada sura-suranta si la isingi Tuhan cukup jadi alasen man banta la ngataken bujur. Uga dage. E maka, adi terjeng senang saja nge, itu bukan pengikut Kristus, nina, tapi itu pengagum. Dingen la ngataken bujur. Wari enda pe bage. Si renung-renungken. Uga dage. Adi bangsa Israel ndai ngikutken Jesus, ibukana bajuna, itamana lambe bas tengah dalan. Kita ngikutken Jesus kai dage si enggo sibahan. Paksa senang tah pe susah. Paksa genduari enda. Kiniseran reh nderpa kita. Apakah enggo me tetap komitmenta ngikutken Jesus e? E maka ngikutken Jesus labo terjeng i bas paksa lit ateta saja. Lit, arah kuta Kelaka, labo kuta tenda. La pernah ia ku gereja, sabap sada paksa rempet tutus kel atena ku gereja, ikut ia latihen koor, ikut ia erkai. Mamang kel ate kalak, kepeken nandangi pasu-pasu anakna. Tutus tena, koor kita Mamre, koor kita Moria. Ja pe koor enggo ikut ia ntah 3 bulan nari, kepe 3 bulan nari pasu-pasu anakna. E maka masa-masa pasu-pasu anakna ndai la enggo absen. Rumahna pe banci, la ingan pulung rumahku, nina. La ingan pulung rumahku, banci tiap minggu rumahna pulung. Kenca dung pasu-pasu anakna lanai ka idah. Lit atena saja. Lit ateta saja. La kira kita pe bage. Mari dage si renungken, aku pe diukur-ukurken dilam ndai aku pandita ntah bage kang ate. Saja pandita aku la banci lang, bage. Adi perpulungen biasa ndai aku, ntah aku pe bage kang. Lit ateku saja, lit bagenda-bagenda kal nge rumah-rumah me labo idah bicara lang kal dia me labo dalih. Piga kena pulung, dua kalak sekai kelek kena, 30.000 bage. Bage saja, me la idah kalak. E maka, temata sendah ngikutken Jesus dingen me la terjeng. Paksa lit ateta, tutus ateta ertoto. Erkiteken lit sura-suranta, aku mbarenda tes vikaris, la pernah aku puasa, ndai puasa aku. Puasa aku kubaca, puasa Ester tah puasa kai deba, puasa aku, lang longgo aku erpuasa bage. Lit sura-surangku, erpengarapen aku, arah puasa kari aku e, lulus aku man Tuhan tes vikaris teku, gagal. Iya, bage. Ertina, la lulus tes vikaris ndai, kai? Ndahi Tuhan ndai pe tupung lit saja man ateta. La kenca lit ateta, ertoto pe sungsung bage. Muat tunduh e kang janah tayang kita Tuhan minta janah tatunduh. Piah Tuhan lalap pagi-pagi maka enggo amin. Tapi adi lit kenca ateta, tutus kal. Labo masalah lit sura-suranta man Tuhan, la. Labo masalah, harusnya pun kita memang harus punya pengharapan kepada Tuhan. Lit sura-suranta, lit ateta man Tuhan. Tapi si jadi masalah, adi paksa lit ateta saja ngenca kita reh, e si jadi persoalan. Lang adi lanai lit ateta man Tuhan, ongkap berat kita. Tapi harus lit sura-suranta man Tuhan, harus lit ateta man Tuhan. Tapi la, e saja ngenca. E maka la ngenca bagi ukurta, lanai kita reh. Jadi, erdalan lit adi pas padan si ndekah me lit katakenna kalak ernazar. Lit sura-surana bagi Hana nina, "Adi berendu pagi sekalak anak dilaki, anak-anak man bangku, kupersembahken pagi ia jadi sikerajangen Tuhan." E nazar. E maka, kenca ibereken Tuhan anak dilaki man bana Samuel, seh umurna, iendeskenna ia jadi si erdahin Tuhan seh mate, e nazar. Adi bas padan si ndekah tangkas kal adi la isehi kai si enggo ijanjiken man Tuhan, maka lanai ia sangap. Kita rusur megati, la siakap uga, la siakap tanggung jawabta kal nehken janjita, nehken padanta man Tuhan. Ketika kita minta sesuatu kepada Tuhan, kemudian kita berjanji, "Tuhan, adi enggo pagi bage, bage pagi kuban. Tuhan, adi enggo pagi bage, bage pagi kuban." Tapi kenca bage, la bage si man, la siakap berat, la siakap, jadi beban man banta, adi kuan-kuan arah kuta kami, la megatel kututa pe nina. La megatel kututa pe, paksa la sitepati padanta man Tuhan. Tapi kita menuntut Tuhan menepati janjinya kepada kita. Enggo kin kita ngikutken Jesus atau kita hanya sekedar pengagum Jesus? Lebih. E maka mari dage si renungken, jangan gampang sekali mengucapkan janji kepada Tuhan. komitmen kita dengan setia kepada Tuhan. Apapun itu. Ula kari mberat siakap. Adi bere pagi aku anak Tuhan, kuban pagi jadi si erdahinndu. Kenca reh ibereken Tuhan, mberat saka siakap enggo mereken sama Tuhan sebab sada ka kal ngenca. Uga dage. E maka la terjeng kita mengumbar janji kepada Tuhan, tapi marilah setia. Ngikutken Jesus ningen e la terjeng ikut-ikutan. Ku gereja kalak, ku gereja kita, PA kalak, PA kita, PJJ kalak, PJJ kita, la terjeng bage. Tapi ngikutken Jesus e, kita tetap melakukan yang diingini Tuhan ketika orang lain bahkan tidak melakukannya. Enda ia siakap kami, e maka mari dage tetap kita setia i bas perdalanen kegeluhenta. I bas Kamis Putih pe kari jumpa denga kita i bas ibadah online GBKP Sei Segilik. Ate kami marilah tetap ersikap ngikutken Jesus, labo terjeng ikut-ikutan. Pengikut Jesus berbeda dengan pengagum Jesus. Adi terjeng jadi pengagum, kita hanya menghitung berkat-berkatnya Tuhan, tapi tidak pernah mau ikut berjuang untuk dapat membuktikan bahwa Tuhan itu pembawa berkat bagi kehidupan kita. Tapi pengikut Kristus ningen e, pengikut Jesus ningen e, ngikutken Jesus ningen e, setia i bas kerina situasi kegeluhen, baik senang ntah pe susah, baik banci pulung ntah pe la, baik kebaktin bas tengah-tengah jakunta ntah pe bas tengah-tengah gereja, kita tetap setia. Bagem kita iajarken bahwa ternyata kehidupan bersama Yesus itu tidak gampang. Tapi ketika kita berkomitmen hidup bersama Tuhan, sada janji Tuhan, maka kalak si ngikutken Jesus labo pernah banci erdalan i bas kegelapen. E maka, salam sehat man banta kerina, sehat mejuah-juah kita, Dibata si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, wari enda erlajar kami maka ngikutken Jesus e harus erkomitmen ngikutken kerina pengajaren Jesus bas kegeluhen kami, dingen fokus kegeluhen kami e me ku bas Jesus saja, labo ku bas pengarapen-pengarapen kami saja. Tuhan dage tetap si masu-masu kami gelah ngasup kami jadi pengikut Jesus si setia i bas kegeluhen kami, dingen banci pe tetap kami mbabai diri kami bagi si ngena ate Tuhan. Kami ertoto i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras kerina ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken pulang, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata kerna persembahen, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta." Kita si reh ngerasa. Tendelah muji Tuhan, si turiken Mari dage ertoto kita kerna pertoton persembahen ras pertoton syafaatta. Ibereken kami waktu 1 seh 2 menit, mari ertoto kita secara pribadi, pertoton si benaken. Sipersada pertotonta. Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab igejapken kami lias ras perkuah ate Tuhan tetap si nemani kami, seh maka i bas paksa enda tetap lit kami bas keadaan sehat mejuah-juah, dingen tetap ipasu-pasu Tuhan pe kegeluhen kami, dingen enggo ka pe banci ilakoken kami kebaktin minggu kami i bas tep-tep jabu kami. Tuhan dage si masu-masu kerina si ilakoken kami, gelah alu bage malem ate kami, dingen banci pe tetap kami ngataken bujur man Tuhan saja. Ertoto pe kami nandangi kerina kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Tuhan dage si mereken gegeh man kami i bas ngalaken situasi negara kami bas paksa genduari enda, gelah teneng kami, tetap ukur kami, dingen tetap kami erpengarapen kempak Tuhan, dingen banci pe tetap ijaga kami diri kami guna mengikuti anjuran pemerintah, rikut ras anjuran gereja kami. Alu bage banci pe tetap kami nampati pemerintah guna memutus mata rantai penyebaran virus corona, dingen kami pe ras isi jabu kami banci ka ijaga kami diri kami. I bas kerina keadaan kondisi kami paksa genduari, tambah-tambah pe kiniersadan kami bas tengah-tengah jabu kami, dingen banci pe ipebagesi kami pengangkan kami kerna Tuhan, seh maka megegeh kami ngalaken situasi bas paksa genduari. Ertoto khusus pe kami kerna pemerintahen kami, presiden kami rikut ras kerina teman-temanna erdahin. Tuhan dage si masu-masu ia, gelah i bas situasi negara paksa genduari, si ibereken Tuhan bana kesehaten, arah kesehaten si ibereken Tuhan, banci pe iukurkenna si mehuli guna kiniulin kerina bangsa ras negara kami bas paksa enda, dingen erpengarapen kami maka banci ngidatken tambar guna penakit si sebabken virus corona enda, gelah alu bage malem pe ate kami dingen pemerintahen kami pe banci malem atena i bas ndahiken pendahinna. Tuhan dage si mereken gegeh man pemerintahen kami, sebab i bas paksa enda tuhu-tuhu melala persoalen, melala tantangen si nialakenna, dingen Tuhan pe si masu-masu kerina isi jabuna. I bas situasi enda mungkin enggo kurang pe perhatianna nandangi keluargana, tapi i bas persadanna ras Tuhan, i bas pemasu-masu Tuhan, banci tetap ersada arihna kerina. Ertoto pe kami kerna kerina tenaga medis, dokter rikut ras kerina perawat, kerina si erdahin i bas tengah-tengah tep-tep rumah sakit i belang-belang Indonesia enda. Tuhan dage si masu-masu ia kerina, si masu-masu kesehatenna, si mereken gegeh si lebih man bana, dingen pedauh Tuhan pinakit-pinakit i bas ia nari kerina, gelah alu bage banci ilakokenna tugas ras tanggung jawabna alu mehuli. Gia i bas paksa enda harus tetap ia standby i bas tengah-tengah rumah sakit guna mereken perawaten nandangi kerina anak-anak kekelengen Tuhan si mungkin terkena dampak pinakit enda ras pinakit-pinakit si deban. Tuhan dage si masu-masu ia, si mereken gegeh man bana, bage pe kerina isi jabuna Tuhan si masu-masusa, gelah alu bage banci tetap ersada arihna, ersada ukurna, sehat mejuah-juah ia seh pagi. Enggo aman negara kami enda, tetap lit ia bas keadaan sehat mejuah-juah, dingen seh pagi bas waktuna banci ka pulung ia mulihken ras isi jabuna, la kurang sada kai pe malem atena i bas pemasu-masun Tuhan kegeluhenna. Bage pe kerna diri kami pribadi lepas pribadi, Tuhan si masu-masu kami, gelah namin banci ilakoken kami dingen ialoken kami si mehulina i bas Tuhan nari. I bas paksa enda pe ertoto kami kerna kerina pelayanen bas tengah-tengah gereja kami, si bas paksa enda ilakoken secara online. Tuhan dage si masu-masusa gelah kerina anak-anak Tuhan si ermeriah ukur muat bagin i bas pelayanan online enda. Datna kemalemen ate dingen bage pe banci ka tetap ipakekenna talentana i bas gelar Tuhan. Bage kerina pelayanan-pelayanan kami ku lebe wari enda pe i bas pelayanan Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Pengarapen, Minggu Paskah ras Paskah si peduaken, kerina si enggo irencanaken kami banci erdalan alu mehuli, amin la gia perpulungen kami tetap ngikutisa i bas tengah-tengah jabuna nari, tapi kami pe banci tetap mereken si mehulina. Ajarindu dage kami kerina Tuhan gelah megenggeng i bas ngalaken situasi enda. Dingen i bas pengarapen kami maka seh pagi bas waktuna Tuhan pulih kondisi kuta kami, pulih kondisi bangsa kami, bagi pengarapen-pengarapen kami, si iendesken kami kempak Tuhan, dingen setia pe kami nimai kerina padan-padan Tuhan i bas kegeluhen kami. Ertoto pe kami kerna kerina serayan Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus, Nora Naras i ja pe ia ringan, i bas paksa genduari pe amin la gia kami erdahin i bas rumah-rumah kami nari, tapi selaku serayan Tuhan, banci tetap idahiken kami tugas ras tanggung jawab kami, tetap kami mpermakani perpulungen kami, amin la gia la reh kami ku tengah-tengah jabuna erkiteken situasi paksa genduari, tapi i bas pertoton kami, i bas tengah-tengah jabu kami tep-tep warina, kerina ngawani perpulungen kami banci baba kami i bas pertoton kami, dingen bage pe kami banci tetap saling menopang i bas dahin-dahin pelayanen, seh maka malem ate kami dingen turah ketedehen ate kami, guna banci pulung kam mulihken bagi biasana dingen pengarapen kami tetap man Tuhan saja. Ertoto pe kami nandangi kerina ngawani perpulungen kami i ja pe ia ringan, i bas paksa genduari iendesken kami kerina kegeluhenna ku bas tan kekelengen Tuhan. Ertoto kami nandangi kerina anak-anak kekelengen Tuhan si paksa genduari i bas keadaan kurang kesehatenna. Ertoto kami kerna senina dingen turang kami, orang tua kekelengen kami, Nande Jaya Beru Barus, i bas proses pengobaten si paksa genduari ilakokenna Tuhan dage, tetap si masu-masusa, gelah nangtang pinakit i bas daging kulana nari, dingen banci kam mulih ia ku tengah-tengah jabuna alu badan sehat mejuah-juah, malem atena, malem ate isi jabuna pe. Bage pe kerina keluarga, bapa, rikut ras kerina anak-anak, si nehken kekelengen, si ngarak-ngarak orang tua kekelengen kami enda, Tuhan si masu-masusa, gelah alu bage banci pe tetap ia nehken kekelengenna bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami kerna Bapa Meri Tarigan rikut ras Bapa Nadia Sinuraya, si paksa genduari pe lit bas keadaan kurang kesehatenna. Tuhan dage si masu-masu ia, si nangkatken pinakit i bas ia nari, si masu-masu tambar si pantena, gelah alu bage malem atena, dingen seh pagi bas waktuna banci pe radu ras kami pulung bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami nandangi kerina anak-anak kekelengen Tuhan, si enggo itambahken Tuhan umur kegeluhenna i bas sada minggu enda, dingen ia kerina lit bas keadaan sehat mejuah-juah. Ertoto kami kerna anak kekelengen kami, Nadia Pradita Jestina Beru Sinuraya, genep umurna 14 tahun. Ertoto kami nandangi anak kekelengen kami, Lira Adita Beru Sembiring, genep umurna 15 tahun. Ertoto kami kerna anak kekelengen kami, senina dingen turang kami, Yehezkiel Bobi Anggara Ginting, genep umurna 27 tahun. Ertoto pe kami kerna senina dingen turang kami, anak kekelengen kami, Henry Sangap Banta Tarigan, genep umurna 41 tahun. Tuhan dage tetap si masu-masu kerina anak-anak kekelengen kami enda, senina dingen turang kami enda. Bujur ikataken kami man Tuhan, i bas paksa enda pe banci tambah umurna, tambah gegehna, tambah kesehatenna. Dingen i bas persekolahen, i bas perkuliahen, ntah pe i bas pendahinna si enggo ibereken Tuhan man bana. Tuhan dage si mereken gegeh man bana, gelah enda pe banci idahikenna, ilakokenna bagi si ngena ate Tuhan, dingen i bas kerina sura-surana si langa tersehi pe, Tuhan dage si merekensa, Tuhan dage si njawabsa tepat i bas waktuna Tuhan, gelah malem atena, malem ate isi jabuna pe. Bagen kerina kegeluhen kami, iendesken kami ku bas tan kekelengen Tuhan. Bage pe i bas paksa enda enggo kai pepulung kami sada bagin persembahen pengataken bujur kami, pemere Tuhan ku bas kegeluhen kami. Pasu-pasu Tuhan dage gelah banci pakeken guna dahin-dahin pelayanan bas tengah-tengah gereja Tuhan. Dingen i bas jabu-jabu kami pe Tuhan tetap si masu-masusa, gelah alu bage pe banci datken kami kemalemen ate, dingen banci ka pe ipakeken kami ku bas kerina dahin-dahin si mehuli. Bage iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan kekelengen Tuhan, Tuhan si njayang kegeluhen kami, Tuhan si masu-masu kami. Kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen, mari dage radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 460, siendeken kari ayat 1 seh 3. Ikutilah ku bas kegeluhenndu. Tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenndu. Lakokenlah kata Dibata si enggo ibegindu, dingen alokenlah pasu-pasu Tuhan. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, sebab Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap masu-masu kam. Amin. Shalom, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Meski langit tampak suram, awan gelap pun menghadang, hadapi badai, lewati gelombang, tak pernah kau tinggalkan diriku. Walau seribu rebah di sisiku, kau tetaplah Allah penolongku. Walau 10.000 rebah di kananku, takkan kugoyah, sebab Yesus serta.